Hallelujah. Caan ṭha duhnaw kan serpiak ṭhan i tuizan caan zong amah min thangṭhat khawh dingin a fale minung hiti zat lam a kan hruaitu a hmasa bik ah kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Tuizan caan ah Bawipa thangṭhat awk a si ti a thei i thangṭhat dingah a ra chuakmi zumtu fanu fapa na dihlak cungah Bawipa thluachuahnak tlung ko seh. A nungmi nih Bawipa an thangṭhat a ti. Tuizan caan ah thangṭhat a theimi hi a nung i nunnak Khrih nunnak a neimi fanu fapa nan si caah Bawipa nih a sunparnak cu an hmang chin ko hna seh. Tuizan caan ah kan caan hmannak bulletin ning tein kan kal ko lai i a hramthawknak ah kan zapi tein cathiang kan rel lai i cu dih cun hramthawknak thlacam nih a peh colh te lai. Kan zapi tein a dir kho paoh Bawipa ṭihzah bu tein dir hna usih. Tuizan Bible cathiang kan rel dingmi Job Job 42 relnak pahnih si lai. Kan zapi tein rel hna usih. Nangmah nih zeizong vialte na tuah khawh i nai tinhmi cu donh khawh a si lo ti kha ka hngalh. Cathiang thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hramthawk thlacamnak kan peh lai. Kan dihlak in thlacam hna u sih. Hallelujah, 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 a lianngan cemmi kan Pathian, kan nunnak neitu kan Pathian, kan thluachuah hrampi, kan zeizong, kan zeizong a simi Jehovah kan Pathian, hallelujah, hallelujah, sunparnak vialte nangmah ta si ko seh. Thangṭhatnak vialte nangmah ta si zungzal ko seh. Ka pa, tuzan caan ah hin ka pa, na fale, Bawipa hi zat hi na tlang thianghlim ah Bawipa, nangmah thangṭhat ding in Bawipa kan rak chuak cang. Kan lungthin dihlak, kan ruahnak dihlak, kan zeizong dihlak Bawipa na kut thiang sung kan in chanh. Thiang Thlarau nangmah kan in sawm. Kan nunnak dihlak in nangmah an thangṭhat khotu na fale rak kan siter hram ko. Nangmah an thangṭhattu hna sinah a zungzal in nangmah cu na um zungzal ti kha fiang tein na cathiang chungah hallelujah Salm Bawipa 22 chungah fiang tein kan hmuhmi a si. Cucaah cun ka Pa, nangmah kan in thangṭhatnak ah hin ka Pa, kan lungthin dihlak, kan ruahnak dihlak, kan thazaang dihlak kan in pek i cuticun ka Pathian Bawipa, kan thabatnak vialte le Bawipa, kan lungretheihnak vialte zong hi Bawipa a ṭhawng cemmi Bawipa na bia in na kan tharchuah ṭhan lai i cuticun ka Pa, na sinin a rami lawmhnak, daihnak, hnangamnak he Bawipa kan nunnak hi na kan khahter ṭhan lai caah kan i lawm tuk. Caan kan hmannak vialte Bawipa na kut thiang sung kan in chan. Oh hallelujah Bawipa praise stream in Bawipa praise and worship in nangmah na min kan in thangṭhatnak. Oh solo in Bawipa nangmah an in thangṭhatnak. Oh thlacamnak in siseh ka Pathian. Oh thawngṭha chimtu in Bawipa ka Pathian nangmah na bia kan ngaihnak. Zeizong vialte ah ka Pa Thiang Thlarau nangmah kan in sawm. Oh hallelujah kan tuahmi vialte hi ka Pathian nangmah sunparnak ca si dih i ka Pa na fale vialte hna nih hin ka Pa nangmah nun a nei lomi nih nangmah nun kan neihnak le hallelujah Bawipa nangmah na sin a rami ka Pathian Bawipa daihnak lawmhnak hnangamnak in kan khah i ka Pa hi vawlei Bawipa kan nun chung caan tawi te chungah hin ka Pa nangmah he umṭi kalṭi nun a kan thiamtertu le cuticun ka Pathian Bawipa kan i lawmhnak sang cem hi nangmah na bia nangmah he i hawikomh hi Bawipa kan i lawmhnak sang cem le aw kan thazaang Bawipa ngan cem le kan ṭhawnnak Bawipa kan duh cemmi rawl a san khawhnak hnga ding caah Thiang Thlarau nangmah nih Bawipa kan tuahmi vialte thluachuahnak rak kan pekpiak hram ko. Na bia kan theih lai dingmi vialte na fapa hmangin Bawipa aw cawnpiaknak le thawngṭha chimtu Bawipa nunnak zongah Thiang Thlarau Bawipa nangmah nih Bawipa ka Pathian rian van ṭuan ṭhan law nangmah nih van hmang ṭhan hna law cuticun ka Pathian na bia hi Bawipa aw kan theih lawng ah hin Bawipa a za tiin nangmah kanmah le kanmah ai thlengmi si loin na bia hi a takin Bawipa a tuah khotu le Bawipa ai nunpi khotu na sunpar liangngannak langtertu fanu fapa kan si dih khawh nakhnga ding caah kan pumnak kan program vialte a hram thawk in a lai in dongh tiang Thiang Thlarau na kut thiang chungah hlanh ṭhan in a kan khamtu kan Bawipa Jesuh na min pakhat lawng bochan in na sinah lunglawm tein thla kan cam a nungmi kan Pathian. Amen. Damnak a kan pe caan ṭha kan serpiak ṭhantu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tu caan cu lungtho thanuam tein Pathian thangṭhat sa ti ding kan sawm hna. Kan himnak lung Jesuh a si. Thlichia a hrarah kan dornak. chungah rian a ṭuan timi hla tein thazaang la ṭi ding in kan sawm hna. Leitung harnak le buainak nih nitin ka cungah rian a ṭuan. Siseh ka fa dawt ṭi hlah mu, vawlei cu ka tei cang a ti. Ti lo cu leicung ah hin hmaihngalpi awk cang ka ngei lo ee, a ka dawtu Bawi si ruangah. Leimi nih hrut ka ti ko seh, ka zei poi lo, ka phuang chin lai dawtnak thawn. Lei ah rethei cu tong hmanh ning, kai lawm ṭheo lai Bawipa ruangah, a cung sannak van sui khua i thil in a um lai lei ram hi. Leimi soisel cu dong hmanh ning, leimi nih ka dong hna hmanhseh, an ka tei lo, ka ṭih hna lo. Bawipa ka lei a ṭantu cu. Leimi lo cu leicung ah hin Hmaihngalpi awk ka ngei lo ee, a ka dawtu Bawi si ruangah. Leimi nih hrut ka ti ko seh, ka zei poi lo, ka phuang chin lai na dawtnak thawn. Leimi nih an theithiam lo ee, Bawipa dawtnak a thuk zia hi. Thei hna sehlaw an do hnga lo, ka pa an sual ngai Amen. Khrih ti lo cu leicung ah hin hmaihngalpi awk dang ka ngei lo ee, a ka dawtu Bawi si ruangah. Leimi nih hrut ka ti ko seh, ka zei poi lo, ka phuang chin lai na dawtnak thawn. Khrih ti lo cun leicung ah hin Hmaihngalpi awk caan ka ngei lo ee. A ka dawtu Bawi si ruangah. Ka phuan chin lai na dawtnak Amen. Kan dihlak kan ṭhu hna la Bawipa nih thluachuahnak pe hna seh. Hlathiang ah kan sak bantukin leimi nih mihrut kan ti hmanh hna sehlaw ka phuan chin lai na dawtnak kong ti si le ka thinlung a hung chuakmi cu USA i manh lonak ram a si tiah mi nih ti hmanh hna sehlaw kai pum peng ko lai Bawipa thangṭhat in ti kha ka thinlung ah a chuak ngai le tuzaan caan zongah cu thinlung put in a rak chuakmi Pathian fanu fapa hna nan dihlak cungah. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh tiin nan kut tlaih kan duh hna. Tuzan ah kan cawn dingmi hi a zarh sarihnak kan van kal i Pathian lamhruainak a si. Le chapter pahnihnak ah van lut sih law ti ka van duh i cu zong cu a vei ah ka van zoh deuhdeuh le to hmun tein vei ah chungkhar pumh bantuk te khin van i pum sih law huansam te hin Johan thawngṭha van chim lengmang sih law a sunglawi tuk ko hnga lo maw ti khi ka ruat chin lengmang le hi bantukin ṭuanvo neitu nih caan an van ka pek tik zongah hin ka van i lunghmuih khun tuk ti kha van chim ka duh ko. Le tuchun ah hin Johan thawngṭha dal hnihnak kan van zoh lai tikah hin tlawmpal te van zoh chih sih law ti ka duhmi cu Johan thawngṭha chungah hin Jesuh Khrih nih khuaruahhar phun zeizat dah a tuah ti hi Bible thiam sang pawl hna nih an zoh i a tam u nih an langhtermi cu phun sarih a si tiah an ti. Le sihmanhsehlaw phun riat a si a timi an um i cu an van chapmi te pakhat hi a ziah hinak i khuaruahhar thil cu a um ṭung lo ti khi ka ruat i a phun riatnak a pariatnak ko hi ka van uar khun i pakhatnak ah cun ti kha mitsur zu i a canternak kha si le tuchun zong kan van zoh lai le a dal hnihnak chung ta hi a si caah hi hi thuk deuh kan van lut te lai. Pahnihnak ah cun siangpahrang bawi fapa damnak kha Johan dal linak ah kan van hmuhmi te kha si. Cun Bethesda timi Bethsaida tiah kan ti tawn i kan thinlung nih a vei ngaimi Israel kan kal ah khan hika zawn te hi a si an ti nain a rocar viar cang i hmuh awk in a um ti lo. Leika zawn hi mizengpa kum 30 le kum riat vei ah khi a zengmi pa a damternak zawn kha si. Cun palinak cu minung thong nga rawl a dangh hnanak kha rawl dangh si loin a tawmmi te kha tampi ah mi zat awk in a rak tuahpiaknak hna kha kan hmuh khawhmi a si. Cun paruknak ah cun mitcaw mitcaw in a ngakchiat lio tein mitcaw a rak simi ngakchia pa te a damnak kong kha si i John dal kuanak ah an kan hmuh. Cun John dal hleikhatnak ah cun Lazaruh Mary le Martha zong an rak i chuah sualmi cu an rak hmuhmi kha zawtdamnak tiang le cucun khuachia tonghmi ṭhawlnak tiang lawng kha rak si i an hmuh bal lomi thawhṭhannak kong kha an rak i fian lonak zawn kha hika zawn ah fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Le pariatnak hi a tam u nih cun an tel lomi si. Sihmanhsehlaw an telh i ka van duh ngaingaimi cu Jesuh thawhṭhannak hi minung ah a um bal lomi Pathian lei sinak lawnglawng ah tuah khawhmi thawhṭhannak a rak si i tlanhnak thawhṭhannak kan timi hi khuaruahhar vialte lakah khuaruahhar bik a si tiah Baibal thiamsang nih an ti vemi a si. Cucu Johan thawngṭha chungah hin fak ngai thawngṭha pali ai tel ko nain hika zawn tein a van langhtermi te a sinak te kha van langhter chih ka duhmi si. Le hika zawn ah hin a tang deuh ah van kal ṭhan ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun dal hnihnak hi phun nga in chim khawh a si. Le phunkhatnak ah cun hmasa bik vei hika zawn ah hin phunkhatnak i a langhtermi cu khuaruahhar a tuahnak atu i nupi ṭhitnak puai Kana khua i khuaruahhar a tuahnak zawn te kha pakhatnak ah cun caang khatnak in caang hlei khatnak tiang kha a si. Cucun Capernaum ah zultu hna he an umnak an ṭhuttonak te kha caang hleihnihnak zawn te a si le phundang tein a van chim ve. Cun temple a thenh hmasa biknak kha caang 33 in caang 17nak kha si. Cun temple hrawhnak le sersiam ṭhannak tiin min a bunh i cucu caang 18nak in caang 20 le caang hnihnak tiang kha si i cucun panganak ah cun minung kha a zum hna lo Jesuh Khrih nih a tinak kha caang 33 in caang 20 le caang nganak tiang ah khan a si le phun nga in van zoh khawh a si timi te kha van chim ka duh. Phunkhatnak tate hi van zoh sih law ti ka duhmi cu ti kha mitsur hang i a thlennak nupi ṭhitnak puai i a cangmi te kha tlawmpal tein van zoh ta sih law ti ka duh. Le thawngṭha pali chungah hin Synoptic Gospel kan timi Mathai, Mark, Luke zawn ah cun Jesuh Khrih nih khuaruahhar a tuahnak ah hin asiloah kapkhat i van chim si ahcun ministry a rak thawknak ah hin cawnpiaknak deuh in a thawk. Le sihmanhsehlaw Johan chungah hin cun Pathian a sinak kan rak chim cang bantuk khan Jesuh Khrih a kong kha si loin cun Pathian kong zong kha si loin Jesuh Khrih kha Pathian cawl in a cawlnak kong kha fak deuh in a langhter caah atu zong hi Jesuh Khrih kha Pathian a sinak khuaruahhar a tuahnak tu khan a van thokter i ka zawn te hi zawn thawngṭha hi Jesuh Khrih kong a chim tikah hmual a nei khun ko tiah an rak tinak a sullam te zong kha a van si chih timi te kha van chim ka duhmi si. Le hi nupi ṭhitnak puai ah hin pakhat i van chim si ahcun zeitindah a si ti si ahcun cun an i thumnak ni ah Galilee ram Kana khua nupi ṭhitnak rawl danghnak ah a um i Jesuh nu zong kha cuka ahcun aa tel ve. Mah hmelchunhnak hika zawn ah hin nithum ni ah Galilee ah Kana khua a timi te hi scholars pawl nih an chimmi pakhat te ahcun Johan thawngṭha ah hin nithum ti bantuk le thil pathum ti bantuk tete hi a langhternak tete a um. Le hihi Jesuh Khrih vawlei cungah nithum chung caan a hman i thawhṭhan hlan i thihnak a ton i a thawhṭhannak hmelchunhnak Pathian fa a sinak zawn te kha a langhternak a si chih e ti an langhter le cute cu ka van uar ngai. Cun a van ti ṭhanmi cu zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih thawhṭhannak ni kha a si ti. Zeicahtiah Jesuh cu vawlei vawlei thinlung chung in an i thumnak ni ah a thawhṭhannak, cucaah Khrih thawhṭhannak hmelchunhnak kha a langhtermi a si tiah hika zawn in Galilee ah an i thumnak ni ah a cangmi khuaruahhar a sernak te kha a langhtermi a si ti. Cucun ṭhitumnak timi ah hin zei ruangah dah khuaruahhar thil a tuah i fak khun in uar ngai a langhter kan ti tikah a van langhtermi cu Biathlam 19 pasarihnak chung i tuufa mo kan timi nupi ṭhitnak kong a chimmi kha Jesuh Khrih hi zei kan ti lai mo bantuk e tuufa kha mo khi mithianghlim hna nupi ṭhitnak dingah a rat ṭhan lainak ding kong le cu tu mopa a sinak kong kha a langhternak a si tiah hmelchunhnak a langhter. Leka zawn ah hin van chim kan duhmi cu ti kan timi cu zeidah a si ti si ahcun tam u kan hmuhmi hi Samaria nu kong a chimnak dal linak kong i a chimnak zongah khan nangmah nih ti na ka pekmi hi cu khi a dingmi kan din i kan ti a hal ṭhan. Sihmanhsehlaw fiang tein hngal lo cu keimah sin tu an ti na ka hal hnga i keimah nih kan pek hnga dingmi ti tu cu zeitik hmanh ah na ti a hal ti lai lo timi kha zeidah a langhter ti si ahcun ti kan ti ni vawlei ah khi kheng ṭawlnak i an hman dingmi thil kha mitsur hang ah a van canternak a sullam cu Jesuh Khrih kha a thisen in tlanh kan si te lai nak ding kong le amah nunnak a nei cangmi Jesuh Khrih a tingco cangmi cu zeitik hmanh ah khin a hramthawknak in a donghnak kha a sunglawi deuh lai i kapkhat lei van chim si ahcun a nunnak kha sunglawi chin lengmang in Pathian nih a hman te lai nak ding kong kha hmelchunhnak a langhtermi a si tiah a chim i cucu ka van duh ngai ve. Le cucaah cun Kana khua nupi ṭhitnak kan ti le cangka hin Jesuh Khrih le mipi Silole cu ṭhitumnak ah minung nih a rak tuah tawnmi ah Pathian sinak in ai telnak sinak kha hika zawn ah fak khun in a van langhtermi a si ti kha hika zawn ah kan hmuh khawhmi a si. Le cu cun pahnihnak ah a van chimmi te cu zeithla si Jesuh le a zultu hna kha a ti. Nupi ṭhitnak ah cun an kawh ve hna. Jesuh le a nupi Jesuh Khrih nupi ṭhitnak ah a bawmtu hna le thil a cangmi vialte zoh tikah Pathian a sinak kha vulei minung hna sinah ai telnak kha a langhtermi a si tiah a ti. Mitsur hang cu a dih tikah Jesuh nu nih Jesuh sinah mitsur hang an ngei ti lo hi tiah a rak ti. Jesuh nih minu nangmah cu zeidah nai thlak ka caan a za rih lo a ti. Mitsur hang puai tuahnak kip ah a biapi ngaimi a si, a herh cemmi zong a si i thlarau lei in chim tikah cun mitsur nih lawmhnak kha a sawh duhmi a si a ti. Jesuh Khrih nih kan nunnak ah Pathian nih rian a ṭuan tikah kan sinak a kan thlen i ai lawm kho lomi lawmhnak a tlamtling lomi a hnabei a dongmi a mual a pho dingmi kha a kan chanchuahnak hmelchunhnak a langhtermi kha a si ee tiah a van langhternak te kha van chim ka duhmi si. Lehka zawn ah hin a dang pawl kha kan van kaltak deuh rih lai i Kapernaum khua ah an kalnak an ṭhuttonak zawn te kha hika zawn ah hin tawmte a van langhtermi a um i cute cu zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih Jesuh Khrih cu thil khuaruahhar a tuah i cuticun an lawm ngai sihmanhsehlaw a zultu he hna khan an kal ṭhan Kapernaum khua ah khan caan an hmang. Cun hika zawn ah an va kal ṭhan i Lanhtak puai i a dongh a khi a thaizing ah khan an kal i temple ah an va kalnak zawn te kha hika zawn ah kan hmuh 18nak le sorry vei ah khan 13nak in 17 karlak ah khan kan hmuh. Zeidah a cang ti si ahcun biaknak ah ai biatak ngaimi, biaknak ah phungphai a thei ngaimi le cucun kapkhat le van chim si ahcun Khrihfabu ah rian a ṭuantu pawl minung tampi lakah khan a vai cawh ve i thil a hmuhmi cu zeidah a si ti si ahcun temple ah khan cu Pathian biaknak hmun ah khan chawleh chawlawrnak bantukin phaisa pia a thlengmi le laileng hei ti bantuk tu hei ti bantuk pawl an rak zuarnak kha a hmuh. Le cuka ahcun a hmuh i zeidah a si ti si ahcun biaknak kan timi kha minung lei sinak lawnglawng i rak i telnak cucun rian rak ṭuannak le a phunphun i khurkhuaruahnak kha a hmuh tikah hihi ka pa nih a ka thlah hnawh can a timhtuah taktakmi sining a si lo hi teh. Ka biakinn an thur ka pa biakinn an thurhrawmh ko hi teh ti kha a hmuh tikah ai lak i cabuai hna kha a leh hna i a ṭhawl hna nak kha kan hmuh. Le cucaah cun biakinn keimah ka biakinn cu thlacamnak hmun a si lai, keimah ka inn cu Pathian sinah thlacamnak raithawinak hmun a si lai tiah rak timi kha a ziah zei ruangah dah nan thurhnawmh tiah a rak ti i fak ngai a rak langhtermi a si. Le cucu kan chim tawn lengmangmi nan pum hi biakinn a si, a man in cawkmi nan si, cucaah pa sunparnak caah nan nun kha nan hman awk a si timi kha hika zawn ah a langhtermi Jesuh Khrih nih mi nun a mutu Pathian fa nih lenglang zoh dawh i a cawlcangmi vialte chungah thlarau in a si lo hi teh ti a hngalh i a biak biakinn kha cuticun a rak thenhnak zawn te kha kan hmuh khawhmi a si. Le cu hrawng cu van si seh law kan van peh pah dingmi cu zeidah a si? A thurhnawmmi minung nih a tuah tawnmi ah khan Bawipa aa tel tikah Pathian cawlcanghnak a lang i mi nih an i lawm i khuaruahhar tiah an thangṭhatmi kha si. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah hin lenglang i biaknak phung bantuk i kan kalpinak nih hin chunglei daihnak, tlanhnak, lawmhnak taktak hi a thar chuah lo i chungnun thlarau taktak a simi Pathian nunnak lawnglawng nih kan nunnak hi a cawm khawh i a vei ah sining taktak in pa sunparnak caah rian a ṭuan khomi a si ti a langhternak kha kan zoh khawh tawk siseh law Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tucaan cu kan chawva in Pathian sinah thangṭhatnak kan peknak si lai i thangṭhatnak hlasa ding in Salai Ceu Hmun kha hika hmun ah rak ra ding kan sawm. Bawipa hmai ah kun hna usih. Hallelujah Bawipa kan Pathian a kan dawtu a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Sunparnak vialte nangmah ta si ko seh. Vawlei ah hin thil dangdang Bawipa tuah awk a um, ṭuan awk a um, siaherhmi tampi um lakah Pathian na mi na fa hna hi tuzan lei ah mah hi zat hi na tlang thiang ah nangmah thangṭhat ding le nangmah bia ding in kan nunnak na kan timhtuah i hiti bantuk in caan ṭha na kan hmanter i nangmah an thangṭhat khomi na kan siter hi maw kan Pathian kan i lawm tuk na min thiang thangṭhat si ko rih seh. Aw kan Pathian, Nangmah thangṭhatnak hmun kan rat tikah na mi Israel mi hna nih Bawipa kan Pathian na hmaika ah na tlang thiang ah thangṭhatnak an rak in pek lio ah chaw an rak i pek bantuk tein atu caan zong kanmah le kan thinlung kan thleh ning cio na hmaika ah chaw kan rak put cang. Kan caah thlaw kan chuahpiak law Bawipa kan Pathian na rianṭuannak ah Ṭhahnem san a tlaimi sullam thukpi in na rianṭuannak a sinak lai. Kan pek dingmi chaw le va vialte kan caan a tang rihmi siseh, na kut thianghlim ah kan nunnak i ap bu tein na Fapa Jesuh min thla kan cam Pathian. Amen. Ka tiangin a kan them e. Van mual thiangin a kan them e. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu caan cu Cathiang relnak caan si lai le Cathiang rel dingah dir kho dir hna usih. Cathiang kan rel dingmi cu Salm um, a ngan 68 a hme 15 in 20 nak tiang kha si la. Kan hmu ahcun kan dihlak kan rel hna la. Bashan tlang hi zeitluk in a nganmi tlang dah a si. Tlangzum tampi a ngeimi tlang a si. Zeicahdah cu bantuk tlang ngan, tlangzum tampi a ngeimi tlang nih Pathian nih umnak ah aa thimmi tlang cu na nihsawh? Cuka ah cun Pathian cu zungzal in a um ko ṭung lai. A ṭhawngmi a rangleng thong tampi he Bawipa cu Sinai Tlang in a ra i a hmunthiang ah cun a lut. Tlangsang par ah cun a hung kai i sal tlaihmi tampi aa hruai hna. Amah a dohtu hna nih khan amah cu laksawng an pek. Cuka ah cun Bawipa Pathian cu a um lai. Nikhat hnu nikhat kan thilrit a kan chaangtu Bawipa cu thangṭhat ko u. Amah cu a kan khamhtu Pathian a si. Kan Pathian cu mi a khamhtu Pathian a si. Amah cu Bawipa kan Bawipa thihnak chungin a kan chuahtu a si. Bawipa thlacamnak pe hna usih. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tling cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan dil kan ṭhu hna lai. Sile tuzan caan ah tu bantukin mah Pathian thangṭhat kho dingin caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Ka hman caan hmangtu vialte nan dihlak cungah le rak i pummi vialte nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha Khrihfabu aiawh in nan sinah lunglawmhnak chim zong kan duh. Tuzan hi pinlei hi sanctuary hi tu hi sound system kan kan remh lio a si. Kan lim kho lo i cucaah cun hika lei hmun ah kan rak i ṭhialnak si. Hmaizarh cu kan lim te lai tiah kan zum i thawng kan in thanh ṭhan te hna lai. Kan lim lo sual zong si le lim cu kan lim te ko lai tiah kan zum le cucaah ka lei kan rak i pum hi si. Tuzan ai pummi hi hi ngan tuk ko. Hi ti van i zoh ahhin a tlawm ngaimi ko khi kan lo le a tlawm zong cu kan hong tlawm deuh ko ka van in rel hna le mu. E sihmanhsehlaw kan zaang ai ngai tu kha ka van in rel hna 80 in 90 karlak cu kan si. Kan tonak hi a ngan ve ca khan a si le cu hrawnghrang cu kan si. Zei si hmanh ah vai ah rami vialte nan cungah kan i lawm ti kha van chim van langhter ta kan duhmi si. Le thla kan cam ci hna lai i thla kan cam dingmi hi van chim tuah hna ning law pakhatnak ah ngaihchiatnak a tongmi hna chungkhur khar kan Khrihfabu chung an um. Kan pastor a simi Reverend Ram Maung nih Khrihfabu biaruahnak zong a kan kuatmi te kha kan chungtel Pu Tawk Hmung Ukpeng pa kan timi le cun Pi Rem Nawn Lili nu kan timi le Pi Thluai Men Thluai Men Sung kan timi Moset nu i hringtu an nu Pi Sung Val kum 90 nih Salen khua a kan liam tak i tu zingka kan kan theih e khakha vai ah thaizing zan hi topinak kan nei hna lai. Hi a fale chungkhur khar tu le tete hna tantakmi vialte hna caah thla campiak hna si law caan karlak zongah nanmah le schedule cio zongah leng khomi te nan um hna ahcun thil le lonak kan ton zongah hin chawn bia cio te hna u law thla zong campiak cio te hna u law ti kha tuzaan i thla kan campiak dingmi hna chungkhur khar an si lai. Pahnihnak cu kan senior pastor i a upa Pu Van Thawng kum 74 a si i tuzingka Aizawl khua ah a kan liamtak ti thawng kan theih i cucu vai topinak kong tu cu kan in thanh ṭhan te hna lai, kan thanh kho deuh rih lai lo. Le hi kan senior pastor ca le tantakmi chungkhur khar vialte hna ca thla campiak hna si. Kan senior pastor hi tu zingka bak kha Dalat i DCBC Reverend Doctor Ngun Awi te Khrihfabu ah crusade tu ah ai thawh i i Dalat airport i a ṭum bak an thihnak thawngpang kha theih si. Ai laklawh ngai khin um zei si hmanh ah Bawipa nih ṭha bik in lam kan hruai ko seh. Crusade hi tuah lawk ṭha lo le crusade tu hi i peh ko tuah ko selaw ti i tlun zong ai tim lo e. Crusade kha atu hi an thok ve la. Le zei si hmanh nan van theih ko thi le lonak zeitluk dah a khat le lungthin a kan ṭem ṭawn i cu lak i crusade main speaker si zong cu ol lo ngai ding khi si. Minung si dang sihmanhsehlaw i kan tonmi thil hi Bawipa nih khuaruahhar rian ṭuan i hi tu hi Pathian sinah thla campiak a si la. Hihi derthawmnak lei si loin khuaruahhar Thiang Thlarau ṭhawnnak tu thuk chin le kau chin hmual ngei in a langhnak a si khawh nakhnga biatak tein thla campiak hna si law ti kha chim kan duh. Zarh pahnih zan tiang ka si i dam te mah cu hmaizarh ni kan i tuk ah kir te hnga i cu hnu tu cun topinak kong zong cu kan van in thanh ṭhan te hna lai i kha vial hrawng kha umtuning kha van langhter ta kan duh. Cu ngaihchiatnak tongmi hna ca thla kan cam lai pakhatnak. Pahnihnak cu tu ai pum lomi ca le cun nithum ni cak hrim an thla cam tu a si lo. Nithum ni zan zong hi tam deuh deuh kha bai ah Pathian biakinn sungah thangṭhatnak hmun in an chuah khawh nakhnga, cun zarhpini zong he thangṭhatnak hmun ah an chuah khawh nakhnga kan member ai pum lomi vialte hna le hi hna ca hrimhrim zong ah hin thla kan cam tuah lai tu zan cu ti mah kha pahnihnak si lai. A pathumnak hi tu lio hi Khrihfa upa nih biatak tein an kan cawlcangh pi kan i lawm ngai te, an fel tuk i hi pastor te le full time rianṭuantu director pawl le cun Khrihfa upa hruainak in nubu hna, mission hna, cu khua cun main ministry hna, sang upa hna te kan kan i ṭuai hna i tu hi sang kip ah thlacam kan vah cuahmah lio si. Kan vah cuahmah lio si, kan pal cuahmah hna i kan kalmi hi phaisa kholh zong ah kan si lo. Pathian min in kan Khrihfabu chungtel pakhat le pakhat kan i len i thla kan i campiak i thazaang kan i pekmi si cah hin kum khat ah an kal ve ti sawh i a dihmi si lo i kan va kalnak nih hin member thinlung zongah Bawipa ri rian a ṭuan i an ca thilri si loin thlarau lei thazaang an laknak tu si i Bawipa lei kar hlannak zongah bawmtu si khawhnak hnga ding ca hin hi thla hnih chungah biatak te tu hi an vah cuahmah lio si i mah hi ca hin thla kan cam lai ti kha van langhter ta ka duh ṭhan. Cun a palinak cu peknak ca thla camtu a si. Kan Khrihfabu nih tukum ah 4 million bak kan i tim. Kan i tim i hi lio caan zongah peknak lei ah bikin pakhatnak ah nikhat ah fangkhat bawi mission caah kan timi cu zong cu ṭha tein kan pek khawh nakhnga, zarhkhat ni hlawh zong kan pek khawh nakhnga, cun Bawipa nih a kan pekmi chungin Pathian ca kemkik loin thawhnak tete zongah kan pek khawh nakhnga, rian ṭha zong kan hau ve caw ti kan thawh khawh nakhnga ding caah rian ṭha zong kan tlaih khawh nakhnga, rian zong felfai te kan tuah khawh nakhnga, rian ṭuanmi zong rian ṭuannak hlawhtling an hmuh ve nakhnga, cun peknak lei hrimhrim zongah thinlung kan neih i khawh i kan pek khawh nakhnga palinak caah thla kan cam lai. Donghnak panganak cu hi si lai. Mission caah thla kan cam lai. Kan mission hi ram zeizat ah kan ṭuan tu hi nan thei maw? Ram zeizat ah mission kan ṭuan tu hi? Ram nga kan ṭuan mu. Ram nga kan ṭuan, Kawlram ah kan ṭuan pakhat te ko. Cu dih hnu ahcun pahnihnak cu Malaysia kan ṭuan te ko u. Cu khua cun a pathumnak cu India kan ṭuan te ko u. Cu khua cun Bangladesh ah kan ṭuan ti. Czech ah kan ṭuan i kanmah local tu cu ka hei rel lo caah si, local nan rel a si ahkhan cun paruk ah chiah la ti ko. Hika hi kan local hei rel ahcun cun cu ahcun kan ṭuan i minung 25 kan si i tu he biatak tein ram nga kan ṭuan cuahmah lio si le mah duh ahcun minung 100 tiang karh te si la Asia ram pumpuluk khi cu kan kan i thla ve te si ti kha hi hnu kum hra kan i timhmi si. Biatak te rian a ṭuanmi pawl hna caan thla campiak rih hna si la kan mai aw ah thideng kan thawng hra chimmi Pathian rian ṭuanmi hna an si. Cute cu thla kan cam lai mu. Caan kha ka van zoh pah tlawmpal um rua ti ka ruah caah ka van chimmi si. Sile kan dihlak kan dir lai i man kha te thla kan cam lai. Kan dihlak thlacam hna seh. Hallelujah Bawipa kan biakmi kan Pathian. Sunpar le ngannak vialte Bawipa nangmah ta si ko seh. Thangṭhatnak vialte Bawipa nangmah ta si zungzal ko seh. Maw kan Pathian pakhatnak bik ah na cungah kan i lawm tuk. Maw kan Pathian tu zan nangmah thangṭhatnak caan ṭha kan hmuh caah Bawipa kan i lawm na min kan in thangṭhat ko. Kan biakmi kan Pathian Bawipa pakhatnak bik ah kan sualnak kan ngaithiam. Kan palhnak zong kan ngaithiam. Kan santlaih lonak vialte kan ngaithiam. Tuah ding a si komi kan tuah lomi a tam tuk le ka pa kan ngaithiam fawn. Tuah lo ding kan va tuahmi, Bawipa chim lo ding kan va chimmi, ruah lo ding kan va ruahmi vialte zong ka pa kan ngaithiam rih law. Ka pa thangṭhat awk le upat awk ka si zat in kan in thangṭhat khawh lomi, kan in upat khawh lomi vialte zong kan ngaithiam rih. Maw kan Khrihfabu zong hi Bawipa zarhkhat chung kan nunnak lam na kan hruai na cungah kan i lawm. Hi Khrihfabu member ngakchia bik upa bik tiang zong mitling lo lawngte michambau lawngte ka pa kan si kan dihlak hin ka pa kan ngaithiam rih ko tiah zaangfah kan in nawl. Na kan ngaihthiam ti zong hi Bawipa kan zumh fawn caah na cungah kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Maw kan Pathian Bawipa tu zan ah thla kan cam. Ka mun ah salen ah Bawipa kan pi simi nih Bawipa tu chun ah Bawipa kan liamtak ti thawng kan theih i ka mun ah Bawipa a fale kan chungtel member Bawipa dawng thum an um. Mah hi Bawipa a fapa le hna le a fanu le hna le a tu le a fale vialte le a khuami vialte hna Hallelujah an caah thla ka cam. Maw thaizing zan i Khrihfabu men topinak Bawipa tuah ding kan si. Cu zong cu ka pa Bawipa nangmah nih Hallelujah hi ngaihchiatnak tongmi hna hnemtu nang hong si ko. An nu le pa nunnak hnemtu nang si law ka pa. Tantakmi fale vialte hnemtu nang hong si hna law khuami vialte rualchan vialte hnemtu hna ka pa nang hong si ko. Khuaruahhar nangmah sinin Bawipa a dong ti lomi ruahchannak Bawipa he aa hnem khomi an si khawhnak an ca an ca thla kan cam i taksa thinlung thlarau ṭhawnnak pe ko hna. Kan senior pastor Bawipa a u nih Bawipa Aizawl ah kan liam tak ti thawng kan theih. Kan biakmi kan Pathian hi na fapa kum 70 le kum li vawlei ah nunnak na hmantermi cungah kan i lawm. Maw Bawipa tu ah a kan liam tak tikah zeitluk in dah a u a nau le a fale rual hna le atu le rual hna le dawtu hna an ngaihchiat ti Bawipa na hngalhmi si. Ka ruah har in Bawipa hnemtu na nang hong si ko tiah zaangfah kan in nawl. Ṭhawnnak a petu hna zong ka Pa nang hong si ko tiah zaangfah kan in nawl. Bawipa ruak zong tlamtling tein Bawipa cuti te cun a thla na tlak i ka Pa hi na fale thilrit zong Bawipa in ṭhumh khawh nakhnga tiang thlarau bawm ko hna. A bik in kan senior pastor zong Bawipa tu lio caan thengte ah hin crusade tuah ding a si caah hi thi le lo ngaihchiatnak nih Bawipa ka pa hi na thawngṭha chimnak ding caah dawn khantu le derthawmtertu a si sual nakhnga lo dingah nangmah nih bawm law hi ngaihchiat lio caan sihmanh sehlaw na thawngṭha a chim a puan tikah khuaruahhar tu in ṭhawnnak cahnak a hmuh i na sunpar leingannak ai ṭhawn i voidang nak hmanh tutan ah khuaruahhar nangmah leingannak a langhnak hnga ding caah hallelujah a tonmi thil hi nang nih Bawipa a thazaang ah serpiak ko Bawipa lamhruai ko tiah caah thla kan campiak maw kan biakmi kan Pathian cu lawng si rih lo kan Khrihfabu Bawipa pumhnak program kan tuahmi tete ah Bawipa tu zan caan ni thum ni zan zong hi vial minung na sinah chuak kho kan si tam chin chin zarhpini nangmah thangṭhatnak zongah cun Bawipa ni thum ni zan pumhnak zongah tam chinchin nangmah thangṭhatnak hmun ah kan chuah khawh nakhnga member vialte an thinlung a sawmtu hna ka pa nang hung si ko tiah thla kan cam. Maw Bawipa cung nang me kan biak me kan Pathian Bawipa tukum zong 4 million Bawipa thawhlawm chera cheu ka hmu ding in thla kan cam e. Zong ca tak i kan phak khawh nakhnga kan bawm ko ka pa member vialte hna thin le lung ah an nunnak ah nang nih rianṭuan rianṭuan khawhnak tha le zaang pe hna. O Bawipa an rianṭuannak a hlawhtlinnak pe hna. An hmuh an theihmi vialte zong Bawipa nangmah ram kauhnak ca le na rianṭuannak ca Bawipa ta si tiin siang ngai na sin zongah Bawipa mission ca siseh hi building ca siseh aw pe khomi an si khawhnak hnga ding ca kan member zong thluachuahnak pe rih hna lam hruai ko hna tiah an ca thla kan cam. An biakmi kan Pathian cu lawng si rih lo tu lio hi Bawipa Khrihfa upa hruainak in ka pa sangkip ah Bawipa upa tete hna rianṭuantu hna an len lio a si. An murangka an leidang nangmah nih hmang hna, an um an kalnak zong nangmah nih zohkhenh hna. An len an kaimi khuaruahhar in Bawipa chungkhur kar ca zongah an thazaang si khawhnak hnga le nangmah lei kar kan hlannak ah ṭhawnnak a kan petu si khawhnak hnga hi kan program thluachuahnak kan pek piak. Maw cungnung bik kan Pathian, mission Bawipa rian tampi dah kan hrawm cah kan i lawm. Ram nga ah Bawipa kan ṭuan i hi ram nga i rianṭuantu vialte chaplain dihlak le missionary dihlak hna le rianṭuantu hna an cah thla kan cam. An morengka an leidang an nunnak hmang hna, an cawlcanghnak thlaw kan chuahpiak, an cawlcanghnak vialte le Bawipa an tuahmi vialte hi ka Pa, nangmah sunpar le ngannak a langhtertu si ko seh. Thawngṭha a thei lomi hna sinah thawngṭha tampi Bawipa a phak nakhnga an nunnak an murangka hmang ko hna, an rianṭuannak thluachuahnak kan pekpiak. Thawngṭha an theih Bawipa an chim an phuannak vialte zong nih Jesuh Khrih na thawngṭha kha Bawipa an zumh khawh nakhnga Thiang Thlarau nangmah nih rian ṭuan rih law zum lotu hna tampi Bawipa nangmah hnuzultu zumtu tampi an chuah nakhnga le pennak caah khuaruahhar in Bawipa na hmanmi a si khawh nakhnga kan mission field vialte ca zongah thla kan cam. Hi a tawlreltu mission Bawipa Bawipa rianṭuannak ministry zong nangmah nih thluachuahnak pe ko hna tiah an ca thla kan cam. Kan i lawm a tang rihmi kan caan kan nunnak tu kut ah kan in chanh. Jesuh Khrih min lunglawm te hmun khat te ah thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan ṭhu lai. Caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi Pathian hmasa bik ah min thangṭha ko seh. Tuzaan hi vialte Bawipa thangṭhat dingah nan rak rat khawhmi hi Bawipa dawtnak le vel le zaangfahnak thawng na si caah Bawipa lawnglawng in sunparnak co ko seh. Hika zong hmunhma hi phanh a duhmi zong tampi an um lai natein a donghnak taktak in nan phak khawhnak ruang cu Bawipa nih nan kephau lam a hruai caah a si. Bawipa nih damnak kan pek hna, caan ṭha in serpiak hna, duhnak lungthin zong amah in pek hna caah nan rak phak khawhmi a si. Laimi Khrihfa kan sining ka ruah ahhin zeidah ka lung ah chuak ti si ahcun kan ngakchia lio i pumpuluk kan rak chuih ahhin Kawlram i pumpuluk sermi cu a thar te kan rak cawk zong ah khan a tumnak kam te khi a khai khi rak fek deuh hlah kaw tlawmpal te khi a thli rak chuak tawn. Mah kan van tum kan van tum le reng nawn in kan van chuih le puai ka hrawng ka chuih ka zor viar ṭhan. Le Laimi Khrihfa hi tum lengmang haumi kan si ti kha ka ruahter tawn cu. Thathawhter lengmang a hau chommi maw punghman tein kal i timh loin thathawhter chom lengmang haumi kan tha thawh khawh nakhnga ding caah cu kan va tuah ta hau e cu pa cawnpiaknak cu kan va ngeih ta hau e ti hrawng hrang i tum chom lengmang a haumi kan si lo dingmi biapi ngai lai. Cucaah mah cu ka lung chuak ti kha tuna van chim ta ka duhmi si. Khi khi a tang khi Lai caan ka van leh viar na tein a tangtar te khi tuzan biathlam dal hnih cang ka cang sihnak ṭha tein study ka tuah tikah ka lung ah hong chuak tukmi a si i Zeiruang ah dah Efesa Khrihfabu kha mah tluk in Bawipa ca ai zuam, Bawipa ca ingtuar, Bawipa ca cawnpiaknak hmaan doctrine zong biatak tein a kilvengmi a si ko natein zeiruang ah dah kan Bawipa Jesuh Khrih nih ca a kuat tikah na sual i ngaichih tiah ti a hauh hnga ti khi ruah lo bak a ṭha lo. Cucaah ka tlangtar cu doing right without loving right ti khi si. Zeitluk in na tuahmi a ṭhat zongah na dawt ning a dik lo ahcun Bawipa nih hin a lungdi rak riam lo ti kha hi Efesa dal hnih chungin hin tuzan i cawnpi kan duh hna si. Le Bible ca i kan mi nih khan biathlam dal hnih kha van kau u law caang khat in caang suihnak tiang kha ka hon rel lai i thla kan hun cam ta lai i cutin cun ka hon peh lai. Biathlam dal hnih caang khatnak. Efesa khua i ummi Khrihfabu vancungmi sinah hitihin va ṭial tuah: A orhlei kut in arfi pasarih aa put i sui mei vannak pasarih hna lakah aa chokmi bia cu hihi a si. Na tuahmi kha ka hngalh ko. Zeitluk in dah naa zuam le zeitluk in dah lungsau in na um kha ka hngalh. Miṭhalo na in khawh hna lo kha ka hngalh i lamkaltu an si na loin lamkaltu kan si aa timi hna hnek na hneksak hna le milih an si na hliah khawh kha ka hngalh. Na lung a sau. Keimah ruangah harnak na in i na lung a dong lo. Sihmanhsehlaw ka lung na tlin na si lonak a um. Cucu hmasa i na rak ka dawt bantuk khan na ka daw ti lo. Zeitluk niam i na tlak cang kha philh hlah. Na sualnak kha mertak hna law hmasa i na rak tuah tawnmi kha tuah ṭhan tuah. Na sualnak kha na mertak hna lo ahcun ka ra lai i na meivannak kha a umnak hmun in ka ṭhial lai. Sihmanhsehlaw hi ṭhatnak hi na ngei, cucu Nicholas zultu pawl nih an tuahmi kha keimah nih ka huat tluk in na huat ve. Hna na ngeih ahcun Thlarau nih Khrihfabu hna sinah a chimmi bia cu ngai ko u. Teitu a simi cu Pathian dum chung i a ummi nunnak thingkung theitlai einak nawl kha ka pek hna lai a ti. Cathiang thluachuah petu Pathian min thangṭha ko seh. Thla ka cam ta lai. Dawtu Pathian, velngeitu kan Pa, tuzan zong nangmah dawtnak le vel thawngin Jesuh Khrih cu a ka khamhtu le ka Bawi a si tiah a thei i a hngal i Jesuh Khrih nih cun a ka dawt caah ka ca a nunnak tiang hmanh a pek ti kha an i fian caah nangmah an in dawt ve ruangah tuzan zong hika a phanmi an si lai tiah Bawipa kai ruahchan i Bawipa ka zawn a phanmi vialte hna hi nangmah Jesuh Khrih an in dawt ruangah si hram ko seh. Thil dang ruang si hram hrim hlah seh. Cucaah Thlarau Thiangtho Bawipa nangmah bawmhnak kan in sawm. A chimtu keimah zong a chambau tukmi ka si. Na bia chim dingah hin na khamhnak kai tlak lo tuk tluk te khin kai tlak lomi si. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nih ai tlak lomi hna sinah ṭuanvo na ka khinhmi kha tuzan zong Bawipa khon chim ṭhan lai tikah ka hmurka ka nih nangmah tinhpiak lomi a chim sual nak hnga lo nangmah nih ka hmurka ka leidang he ka kilveng law Bawipa nangmah nih chim seh hi na mi na tuu hna cawm hna seh tiah na duhmi rawl zong Bawipa nangmah lila nih chim dingmi na ka pekmi kha tling tein ka chim khawh nak lai nangmah nih ka bawm hram ko sawh anmah lila zong Bawipa lungthin an lungthin Bawipa nangmah nih kilven piak hram ko hna. Thil dangdang ruahnak nih an lungthin a fir sual nakhnga lo, kan ralpa khuachipa nih an lungthin a fir piak sual nak hnga lo, hi na bia thlaici hi Bawipa lei ṭha a tlak i anmah le an herhnak zawn cio ah an thlarau le 30 le 60 le 100 in theipar a tlaimi an si nakhnga nangmah nih bawm ve ko hna ti zong ca thla ka campiak hna i kan pahnih ca le online a kan ngaitu hna ca nangmah thiang thlarau bawmhnak sawm buin Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Khrihfabu pasarih khi te khi map te khi van zoh ta u law. 2022 ah khan keimah Reverend Ram Mawng, Reverend Thawng Lian, cun Reverend Sarah Ngun Doi Fam ti kha a pasarih ning te khin Khrihfabu nih zeimawzat tein rak kan bawmh i cun kanmah nih zeimawzat kan i thawh ve khika ram khi va cawng ve ko va kal ve ko tiah an rak kan ti caah kan rak kalnak te kha si. Johan umnak hi hika zawn Patmos tili khi si. Amah he an cemmi hi Ephesus hi si. Ephesus in tin a kal i tuah Kusadasi tiah an auh i tikhin a hong kal i tikhin hin Laodicea khika zawn ah khin si. Mah kha tikhin motor kan kal i tikhin kan hong kir ṭhan. A zong ahcun Smyrna, sorry, Smyrna khi kan tlaknak sorry. Smyrna khi tu ahcun Izmir ti an ti i anmah Turkey ram ah hin khuangan pathumnak ah ai tel ve mi a cang i Muslim lawng tein kha Smyrna kan timi kha Izmir ti an ti cang i Smyrna kan ti kan i thawh i ti kan rak kir i mah kha a si tu atu chan ahcun Kusadasi tiah min an pek cangmi kha a si. Le kan Bawipa Jesuh Khrih nih arfi pasarih aa put i sui mei vanak pasarih hna lakah aa chokmi bia cu hi a si. Arfi pasarih cu zei? A cung dal khatnak ah fiang tein a kan chimh i cu arfi pasarih timi cu cu Khrihfabu pasarih i a congtu hna vanmi ti zongah ti khawh a si i a cheukhat nih cun hi angelos timi hi messenger ti zongah an leh caah khan Greek biafang angelos timi kha Laimi nih oh sorry Mirang nih angel tiah a leh natein a kal ding ahcun messenger ti zong kan leh khawh a si i a cheukhat hawi hna nih cun kha Khrihfabu pasarih pastor hna sinah sisele a zohkhenhtu vanmi hna sinah khan ca kuat hna cu meitung pasarih timi cu kha Khrihfabu pasarih kha si cu Khrihfabu pasarih lak i ai chokmi pa tiah ti phundang chim ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nih a thisen a tlanhmi Khrihfabu kha a ven i an lakah ai chok i a kan zoh i a kan hlat i cu pa nih cun ca a kan kuat pakhatnak ah a hon thokmi cu hei si Na tuahmi kha ka hngalh ko. Zeitluk in dah naa zuam timi zong te kha. Le cu cu ya mah tluk in zeitluk in dah ai zuammi Khrihfabu a si ti kha Efesa hi anih hi Asia Minor lakah hin Rome sin zong in independent amah te lawng ummi khi si Rome ralkap zong nih an um hnawh lomi hna khi si i atu chan i sanctuary city ti an timi khuanuam ngai pakhat misual vialte zong an va umnak khi si i mirum vialte zong nih an phaisa an chiahnak hmunhma khi si tikah a phunphun in nuamhnak maw rumnak maw a khat ngaingaimi a si i a hmun kan va phak ti zongah an library hawi hna hmaan kan thlak na ti kan van piah ti lo i a luan cia kum thong hnih rak sakmi library ahcun a hei ropui khawh ning hi a mak taktakmi khua menmen lo an si. Cu ahcun Khrihfabu pakhat kha zumh awk tlak tein cu a pawngkam nunphung nih a kan chilh sual nakhnga lo tiah hechet tiah ai zuam i biatak kha ai tlaih i cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih an lak i ai chawh tikah nai zuamnak hi ka hngalh bak tiah a ti. Na rian hi ka hngalh bak. Nai zuam tuk mi na ṭuanmi ka hngalh bak tiah a ti. Sinatein cu Efesa Khrihfabu sinah a langmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan timi cu Jesuh Khrih dawtnak a si ṭung lo ahcun nai zuam sawsawhnak hi a rak za hrimhrim lo hi ti kha pakhatnak ah langhternak a si. Zeitluk i na fel i zeitluk i nai zuam zongah Jesuh Khrih dawtnak chungin a rak luangmi a si lo ahcun Bawipa caah cun a rak za hrimhrim lo hi. Le cu Jesuh Khrih dawtnak ai tel ṭung lo i Khrih a rianmi cu mi zei pawl dah kan si timi khi kan ka hei pakhat hnu pakhat dawh man ka hei tial i a pakhatnak ah cun Jesuh Khrih kha Jesuh Khrih ka rianhmi hi Jesuh Khrih ka dawt taktak ruangah ka rianhmi nak nakin ka ṭuanvo ṭawan an ka khinhmi ka si caah EC nih an ka thimmi ka si caah aw Khrihfabu nih thimmi ka si caah an hmai ka khap hna lai lo silo sile khua ai in peng ai in thimmi ka si caah hin tiah duty ṭawan a in thinlung i tel hleng ṭung lo i pumpi lawng ka phak ve lengmang kha Cu bantuk pawl cu Jesuh Khrih dawtnak si hleng ṭung lomi rianhnak pawl kha a hung si. Serving as duty without desire. Duhnak taktak ai tel ṭung lomi duty si sawn. Pahnihnak ah serving as compulsory. Kan hman lengmang tawnmi kanmah zong nih kan hman sual zong si kho men. I hnek timi fang kan hman tawn. Ziam he nangmah ruang bakah nangmah ca bakah van sunparnak vialte kaltak in cawrawl kuang chung a chuak i A ngaingai ti cun kan Bawipa Jesuh Khrih zeizong vialte a ngeimi pa kha chuahnak nang le kei sizung ṭha kan chuah lio ah chuahnak hmanh ah mi caw inn ai hlan i thihnak i a thlan vuinak zongah mi thlan ai hlanmi pa kha nangmah le keimah ruang kha vialte sifahnak nganfahnak ingmi pa rian ding ah cun nai hnek kai hnek hnga Bawipa ka ruah hin ka ning a sak tuk ti cu Bawipa na rian hi kai hnek sula ti ka phang tuk ka ti Na rian hi kai hnek sual lai ti ka phang tuk. Na rian ṭuan ding ah hin ka phut lo tuk kai fiang sihmanhsehlaw na ka auh caah hin kai lawm tuk i Bawipa kai lawmh tuk caah ka si kho tawk in kan rian lai i sa nuam nuam taktak in lawm taktak in kan rian peng lai ti khi kan kal awk sinatein compulsory bantuk in ka kal lo ahcun aw mi nih an kan zoh beh sual lai ka kal lo ahcun kan kong kan ceih sual lai a fel lo ah kan ti sual lai ti bantuk kan ruah ruang i i thawh ve i hnek timi kha Jesuh Khrih dawtnak ai tel ṭung lomi Khrih a rianmi a si. Pathumnak cu mi zeidah an si ti ahcun Jesuh Khrih kha an rianh i an rianh tikah Jesuh Khrih an dawt ruang a si lo zeidah si? Aw mi nih hong kan theihpi hna seh, recognition na kan tuah hna seh, silo si le minthannak ah Khrihfabu ah cu bantuk lungput i Jesuh Khrih dawtnak a tel hleng loin cu bantuk pawl cu Pastor te hruaitu upa nih theihpinak maw lunglawmhnak maw chim kan tlolh sual hna tikah an tha chia tuk tawn. Zei ruangah Jesuh Khrih dawt ruang i Khrih an rak rianh lo caah a si. Cu bantuk pawl cu phoih thumnak. Phoih linak zeidah an si? Kan Khrihfabu bantuk bu ngan zongah hin ka um um la ti ka phan cemi cu Jesuh Khrih kan rianhnak ah hin midang he i zuam cawh. Kanmah ministry kan ti ṭha bik. Oh. Kanmah ministry kan tuahmi ṭha. Ah, ESM can ti ṭha bak, mino can ti ṭha bak timi bantuk lungput in pastor lak zongah ah sia thleng he a mak bik tiah hong ka ti hna seh, sia van he mak bik tiah hong ka ti hna seh ti bantuk pungsan in thiamnak a phunphun zong a herh lomi tiang zong van chuahpi phunphai. Midang zuamcawhnak. Jesuh Khrih dawtnak ai tel bak lomi. A panganak group pawl cu an si. Oh, Jesuh Khrih he pumpak pehtlaihnak ngei bak ṭung loin Jesuh Khrih he devotion zong lak ṭung loin upa ṭuan i a ra lengmang vemi cu hna pawl nun cu zaangfak tuk an si. Cu Efesa Khrihfabu zong cu bantuk cu si dawh an si. An i zuam tuk. Toil timi fang khi ṭuan sawh hmanh ka si lo. Hehchat tiah fak taktak i ṭuan khi a chim duhmi si. Cucaah cun dah ka hun ṭial ti si cun Mate hin Khrih le a Khrihfabu kan rianhnak cu Khrih kan dawt le tlaihchannak in a hung luangmi a si hrimhrim awk a si. Zeicahtiah amah nih a kan dawt hmasat pinah kan thih hnga a kan thihpiaktu pa a si caah a si. Nu le pa hna, u le nau hna, Jesuh Khrih na rianhmi, Jesuh Khrih cu kan hmu fom lo cu teh. Jesuh Khrih ai ah a pum, Khrihfabu, midang na rianh hna tikah hin Jesuh Khrih na dawt tuk ruang i a hung luangmi a si lo sual ahcun a poi tuk lai. Jesuh Khrih nih na rianṭuanmi ka hngalh, asinatein an kan ti sual lai. Ca Jesuh Khrih na dawtnak hong luang mi si ma. Jesuh Khrih na dawt tuk ruangah ṭuan hlah ti hmanh ah duh lo tluk in mu. Bawipa nih mah tluk rak dawt cah hin ziah Bawipa ca mah ti ka tuah ve lo ahcun ka di a riam lai maw? Atu cu nu le pa hna biakinn pumh ko ko hmanh i sawm ha phun kan um tikah hin aw kan Bawipa hi kan lakah i chok ve lai va si ko. Cheukhat nih kan i thawh hi pastor te hmanh kan kan leng lo kan kan i pum lai lo ti hrawng hrang hna biachim mi kan um rih tikah khin aw na zumhmi na fiang taktak maw? Jesuh Khrih na daw taktak maw? Na dawtnak nih hin pumh zong than thawhter maw? Na dawtnak nih na peknak zong na than thawhter awk si. Na dawtnak nih hin upa ning khin tik zongah lungtho taktak in Khrihfa upa 24 van i thim hauh tikah minung kawl kan i harh timi thawngpang ka theih cun ka ngaih a chia tuk. Mino upa kawl kan hauh tikah mino upa kawl kan harh tuk. Kan busy in ti cio i caan kan pe kho lo ti. Mah vialte minung 3400 chungah oh Bawipa hi a hmai kan khap hnga maw? Bawipa hmai kan khap hnga maw? Jesuh Khrih na dawtnak nih hin Jesuh Khrih na rianhnak si hram seh ti kha pahnihnak ah a hon langhter ṭhan cu zeidah si ti si ahcun is not simply enough to faithfully endure without a cheerful affection. Lawmhnak dawtnak ai tel lomi intuarnak lawng hi a za hrimhrim fawn lo ei. Jesuh Khrih nih a kan auh tikah intuarnak kha a kan kamh chih bakmi si. Cucaah upa rian ṭuan le Khrih ca i missionary ṭuan le evangelist ṭuan le pastor ṭuan le upa ṭuan cu temhinnak kha kamh chih bak kan si. Philippi chung zongah Khrih ca rian ṭuan thiah nan si tikah khan a zumh lei lawng si loin a temhinnak zong kha nan ruah chih awk a si tiah temin bak kha a kan kamh mi. Sihmanhsehlaw temin tiang lawng temin tiang lawng kha za maw za dawh si lo hei tu ahcun. Zeidah ti kha na in khawhnak cun lungsau ngai in na in i ka min in na temtuar ngai nain na ba lo. Ka min ruangah temtuarnak a phunphun an in sawi an in sel. Phunphun in an in tuk an in den. Phunphun in kanmah chan kan chim sia phunphun in na motor mileage zong nih tampi a theih, na chawva zong nih a theih. Keimah ruangah hin keimah caah hin na tem ngaingai te. Asinatein cu na tem duhnak zong cu dawtnak in rak luangmi si maw? Jesuh Khrih na dawt tuk ruang khin na temmi zong kha nuam taktak na tem na tem ngam maw? Cu ruangah tikhin ka hun til ṭhanmi cu zumtu dihlak hi Khrih ca ingtuar ding ah auhmi kan si. Sinain Khrih ca kan intuarnak lila zong hi amah kan dawtnak cungah ai hngat awk a si. Polycarp as Polycarp timi pa tu Smyrna ka timi Izmir ka timi kha pakhatnak cem Khrihfabu kan kan i ṭhumhnak ka tinak kha kha zawn ah khan an thahnak hmunhma zong ah kan piah piak i a Khrihfabu pi zong um um rih. Cu pa kum 16 a si hnu ah zam ko an ti zam duh ti lo an tlaih i thah ding an ti lio na hlaw lai maw tiah an hal tikah zeitindah ti hna kum 86 chung ka rian cang i voikhat hmanh ka cungah harnak a ka pe bal lomi pa zeitindah ka hlawt khawh lai ca nan duh paoh ka tuah ko tiah lunglawm taktak in ko a a in tuar cu anmah chan lio ah khan aw an hmurka hlawt bak ka ko za cu an hmurka hlawt ngam ahcun luat bak si ko hei tu hmanh u tung in hren hna mei in kau hnawh hna ani le bang cu pum kha al kho zok lo le tin na bawipa nih tuah le he tiah da sin toih zong ahcun al kho lo le al na ti kha tawng lo le thi lo cu cha lek lak thatu pa kha nam te ma ka le va so va so chom cha thi he nai he cuti thim pa nih kum 66 ka rian cang i ka cungah zeihmanh harnak pe bal lomi pa ka cungah a ṭha pengmi pa ca zeitin hme ka hlawt khawh lai Jesuh Khrih ca na tem innak hin na zai sual ma na vuivai sual ma rianṭuannak ah upa rianṭuannak Khrihfabu kan riannak zongah a kan dawn tu bik cu a tem ingmi pawl nan vuivainak hi si kan vuivainak hi si oh vuivai vuivai natin Jesuh Khrih nih tem ing dingah a ka auh ve a ka sianh ve mi hi a sunglawi tuk e a tem innak kai hrawm ahcun a sunparnak zong kai hrawm ve lai timi lunglawmhnak le amah dawtnak ka camah tluk i a tem ingmi pa ca i hi me te ka tem inmi cu ah Paul nih lam Rom dal riat 28 nak ah nihin i ka inmi temtuarnak te hna cu hmailei i hrawmh ka si te lai mi sunparnak ah cun cuai thlai awk a tlak lo. Oh. Cucaah Khrih ca na tem inmi hi na vuivai sual maw? Siloah dawtnak a tel loin a ka inn pei ma ho cu tiah na ing sual maw aw ti hi. Efesa Khrihfabu zong hi cu bantuk cu si dawh an si. A pathumnak ah zeidah a hung um rih si ahcun cun lamkaltu sorry ah ka van rel ta hmanh lai Khrih he thupi pehtlaihnak ngeih ṭung lo biatak ṭanh lawng a rak za hrimhrim lo. Right doctrine without love. The love of Christ. Na doctrine a hmaan dih. Trinity kong zong ṭha tein na hrilhfiah khawh dih. Tuchan zongah doctrine kong ah dawtnak a tel loin kan i al lai timi te hna hi ṭih a nung tuk. Bel hi kei ka huam ngai ve. Debate hi ka tuah ka hi tuah ka huam ngai. Sinatein ka tuah tikah khin ka va tei lai i aning va zak set i ka si bal lo. A zumhnak hmu ve ning ka zumhnak hmu ve sala a zumhnak a palh sual si ahcun khan i khan biatak lei a hruai si timi lungput he a si. A si awk si. I neknak si lo. A van timi cun lamkaltu an si lo nain lamkaltu ka si aa timi hna zong na hneksak hna ti. You test the spirit. Mo test every spirit. Thlarau vialte kha zum din hna hneksak hna tiah timi kha. Thlarau zong na hneksak hna. Lihchimmi an si zong na hngalh cang hna. Asinain na ṭhatnak cu hi si. Cu lawng si loin zeidah ti kha paruknak ah Nicholas zultu hna nih an tuahmi na huatmi cu kei zong nih ka huat. Jesuh Khrih nih a huatmi zong ka hua ve mi si. Jesuh Khrih nih a dawt a si. Ka huat kan huatmi zong ai khat hi. Nicholas Nicholas hi khoika hmanh ah cuti ngaingai historical khi tuanbia um tuk lo sihmanhsehlaw Balaam le Jezebel zumhnak he mu ai khatmi bantuk kha si ti an ti. Khrihfabu rak tuaitamtu ngaingai si. Cucaah Pathian biatak zong na kilveng. Pathian biatak kan kilven awk bak si mu. Keimah zong a si khawh chungin kilven kai zuam bak. Ka duh fawn. Asinain ka kilven mi kha ka Bawipa Jesuh Khrih ka dawtnak a rami si lo si si ahcun keimah thiam ka ti hna seh ti ka duh ruang si si ahcun a hngal bak si sia van cu ti hna seh ti ka duh ruang si sual si si ahcun loh cikcek ka sinak si. Mi tei duhnak fangfang, mi cung cuan duhnak, credit lak duhnak fangfang a si sual si si ahcun a poi tuk lai. Cucaah annih zong hi Efesa Khrihfabu zong hi he chak tiah biatak an kilkamh natein Jesuh Khrih huatmi zong kha cawnpiaknak hmaan zong kha a hua tuk men si natein Jesuh Khrih dawtnak chungin an tuahmi si loin phundang tu in an ruah caan. Cucaah tin ka van ṭial ṭhan. Dawtnak ai tel lomi siseh dawtnak a baumi biatak nih thlarau lei porhlawtnak a chuahpi. Jesuh Khrih a daw taktak lomi a hngal tukmi pawl cu celh kan si lo, celh an si lo. Thian phan PhD ka cawn tikah hin scholar pawl tampi hi ca rel si. PhD level ka cu Pathian zumh lo so zong fawi te. Kan relmi tam a thuk cang. A sang bik cang ca. Minung hngalhnak a va thuk a rak tam tuk. Cawn dingmi a hei tam khawh ning, theih dingmi a hei tam khawh ning. Van theih deuh deuh tikah ah ziahmi hi kan Bible ca zong hi ziah hi rak zumh thlu awk ngai tlak dawh si ṭung lo ti te hna khi ruah sual a fawi te cu mi tampi zong an ruah taktak cu. Cu ruangah PhD cawn ruangah zumhnak a hlawm in tam tuk cu. Hi ruangah Pathian bia nakin Pathian nakin anmah kha a fim deuh an i ruat cang i porhlawtnak porhlawtnak thlarau lei porhlawtnak a ra. Culong silo biatak dawtnak ai telmi biatak nih cun hrannak a chuahpi. Miding fel pawl Jesuh Khrih a daw taktak ṭung lo i Pathian dawtnak thei taktak ṭung lo in Khrihfabu rian khim i miding fel pawl hi dawkaw caan caan cun celh bak kan si tawn lo cu. Kanmah ruangah hin mi tampi zong meeting zong kai in duh ti lo. An celh lo. Kan dinnak nih Jesuh Khrih a phenh hna. Hi ruangah kan thin a tawi. Dawtnak um ti lo tikah, lungsaunak um ti lo tikah, hrannak a ra. Harshness in spirit and speech kan bia zongah, kan lungthin put zongah khan kan puarhrang, kan puarhrang. Oh, cu bantuk chung cun Bawipa nih kan kilveng hram seh. Dawtnak ai telmi biatak nih cun hi ka zumhnak hi tuah in ka kilven awk si ka tuah awk a si timi le asiloah phung bak hi kan zulh awk bak si tiah phung kha mihrut thingfung tlaih in i tlaih i phung a si loin paoh cu dawtnak in tuah khawh lo dawtnak tahchunhnak ah mi pakhat a harsa tuk hnga bawmh ding a si ti na theih ko hnga asinain kan bylaw ah khan cuzah ti lawng ceihnak nawl kan neih cah ti bantuk he a va um hnga i cuzah i hman cang cah ti si hnga i ah hi kan bylaw hi kan kilven hau timi nih thil ṭha kan tuah khawh ko dingmi zong kha cu ko Samari mi ṭha pa kong ka si ko cu Levi pa le tlangbawi pa kha sual phawt ding an si lo cu zei ruangah tlangbawi le Levi mi nih khan kha bantuk a thi ma thi lo timi ruak kha tonghnak nawl nei lo cu Pathian biakinn chungah ruak tangh mithiang lo ah an i cang lai cu kha ca biakinn chungah an ṭuanvo ṭuan kho ti lai lo cu makha an dawt lo si nemmam lo an ṭuanvo kha an ṭavuan kha an biaknak ṭavuan kha biapi deuh an chiah caah bawmh a hau ko mipa dawtnak nakin biaknak religious duty kha pakhatnak an chiah ca dawh ko si cu mak kha si. Cu bantuk hna kan si sual maw? Cu lawng dawtnak ai tel lomi biatak nih cun Khrihfabu chungah pehtlaihnak zong hi a chah thluahmah cu. Kan kong kan i ceih, bia kan i al, pakhat le pakhat kan i zenh. Cu bantuk cun cun Bawipa nih kan kilveng hram ko seh. Dawtnak a baumi biatak nih chungthu lenglai minung a chuahpi. Donghnak ah cun kanmah dinnak, kanmah ṭhatnak, thil dik kan i tlaihnak lawng te kha kan kal tikah donghnak ah cun zeitluk dah mi chambau kan rak si le kanmah zong ngaihthiam a hau mi kan rak si kan i philh diam cang i midang chanbaunak lawng te kan mithmai ah cuan tikah aw cu nih cun chungthu lengnal tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan timi kha a chuahter tawn. Ka donghnak bik ah dah Jesuh Khrih nih ralrinnak a pek hna ti si si ahcun Jesuh Khrih nih pathum kha mirang ca kan rel thiam ko ca van rel ta si ko te mit ku sual lai. Remember kha van rel si remember, repent and return. Kha i chinchiah na sual i ngaichih law kir ṭhan ar pathum. Cu ruang ti kha cucaah na tluktakmi kha hngal in i ngaichih law na tuah hmasa bik kha tuah ṭhan. Na ngaihchih lo ahcun naa ngaihchih lo ahcun hmakhatte na sin ka ra lai i na mei inn vannak kha a umnak hmun ka ṭhial lai. Mei inn cu Khrihfabu ka si. Kan hlawt lai ti ka chim duhmi si. Ai pum sawhmi Pathian Thiang Thlarau nih a chuahtakmi bu na si sual lai ti kha. US ram ah hin cu bantuk bu an tam tuk cang cu. Nai le bang ah tu van lar ngaimi cu bishop nu pakhat nih Bible ca hi ka rel lengmang tikah sal nan nan bawl nawl ngai hna u. Nu pawl biaknak dah ten um ti pawl he ka rem lo e. Vai ah biakam hlun kan nei, biakam thar kan nei e. Biakam pakhat kan hau rih. Biakam chap tharmi mo Third Testament kan hau tiah chuahpi. Pathian Thiang Thlarau nih a chuahtak cangmi bu kan ralpa khuachipa hmanh nih a dehdai huam ti lomi hna amah ta bantuk ah chiah cangmi hna pawl. Cu ruangah cun zeidah ti kha remember kha tha tein philh lai ci philh lai ci khuazei ka na tlak na tlaknak hmun khan philh lai ci. Phundang chim ahcun thawngṭha an rak theih ka te Jesuh Khrih an rak dawt an rak tlaihchannak le Jesuh Khrih an rak dawtnak le zeizong vialte Jesuh Khrih ca i an thathawhnak vialte kha duhsa tein a hong reh zuahmah i a hong tlau zuahmah mi kha Bawipa nih kha thawngṭha na rak theih hmasat ka i khamh na rak sinak na rak i lawmhnak kha kha kir ṭhan mak kir ṭhan. Nulepa hna keimah zong kaa chingchiah peng ve. Thong hnih pahra hi ka zong Khrihfabu ka phan kum 16 ka um cang. Kaa chingchiah peng kan rak phak ka cu aw kan rak tui tuk hna kha pumhnak topinak kan rak tui tuk hna a ngeih kan rak keimah zong ka rak i ngeih tuk. Natin tu ahcun zeipaoh hi tuan deuh ka chim bantuk khan a hnek i hnek chom hau bantuk hin kan um thluahmah cang hlah maw? Asilo sile option tampi kan nei i thil dangdang kan va tuah ding um lem lo ruang lawngah a tangmi ah Khrihfabu va kal ti bantuk khi kan si sual maw? Cu ruangah cun cu bantuk na si sual ahcun atu ah hin aw bia kan rat hna hi na tha a thawh ti lem lo si si ahcun thlacam hna hi na huam ti lem lo i nai hnek chomi si si ahcun Khrihfa upa na ṭuanmi hna nubu upa na ṭuanmi hna he dawtnak i tel lo piin phundang cun cun datsi a reu cangmi mu tlawmpal a kang dingmi coolant a hong kang dingmi bantukin a kal ceuceu na si cun na sualnak nai ngaichih hau. Bawipa hmai na kun ṭhan i Bawipa kha kai lawmhnak kha kha kan dawtnak kha hong ka pe ṭhan. Nu le va he tahchunhnak ka la hmanh lai mu. Nu le va kan rak um ka te ah ai dawmi ka van chim bia mu. Pastor i cah com ka chim duhmi si lo. Ai daw bakmi thil dang thil dang zong ai daw bakmi ai duh bakmi an van i um. An i dawt tuk ah anmah pahnih phertang an um zongah ngapi nei zongah an i lawm tuk. Natein a caan hung sau. Bawipa nih thluachuah hon pek hna. Tefa an hon nei. Business hna an hung nei i a hnu ahcun an rian le an fale le ve ah khan an hon busy ciammam i anmah le mah caan an pe kho ti lo. An nu nih an pa he an i kuh ṭhepṭhep mi le zingka zong khi thadam te an thawhmi kha a hung ngai cang. An pa nih lai thawh le ah hi ka ṭuanmi hi hi vialte ka nangmah ca ka tuahmi si tiah a ti. Sihmanhsehlaw an nu nih na ka dawtnak ka tep kho ti lo ee. Kan rak um kai na ka dawtnak kha ka tep kho ti lo ee. Khuazei ka dan um dih. Kan um ka cu ziah ka dawt na ti ṭung, ka thlum na ka ti ṭung, atu vial ahcun thawng thawng nu na ka ti chel. Tial hlei iang na ka ti chel. Kha dawtnak te kha hlam ṭhan cun nu nih Kan Bawipa Jesuh nih mah ka hlam mi si cu. A zeidang vialte nakin zingka na rian a tam tuk ko zongah zingka i na thawh i Bawipa hmai na kun i Bawipa sin lawmhnak bia na chim. Khrihfabu zongah na tlamtling ka tlamtlin lo bu zongah thatho taktak in zeitluk na ba zongah mir bu te nai lawmh taktak bu te Bawipa na rak rianhmi kha Bawipa na duh deuhmi si cu. Na pek zongah tu cu khi thatho huaha loin an kan hnek. Ah CBC he an thawhlawm le an phaisa thawh that tam lawng si ko ti hrawnghrang bu in a pekmi kha cu Bawipa nih Bawipa hmai cun a poi taktak si. Bawipa nangmah na ka pek cah hin ka pe kho tawkte ka pek ve ka lawm tuk e. Ca ka chim ka chim long mi nolh than ding aw. Bawipa thawh lung thawh le puah thawh dingmi na ka pek. Thawh duhnak lungput na ka pek. Thawhnak ding hmunhma na ka pek. Thawh duh thawh khawhnak na ka pek. Ka lawm tuk tiah ka ti lengmang. Zeiruangah hnek chommi si ka duh lo. Cucaah kir ṭhan. Tuzan ah hin mezita pazita kir ṭhan haumi kan um. Na khamh lawmhnak Bawipa na rak dawtnak kha tu hi a reu vir sual cang maw? Tu Bawipa na rianhmi hi khoi zeika na phak zong nai thei hua ti lo sual maw? Laimi zumtu tampi a hlei US ram thumnak a phanmi hna. Oh, Bawipa kan dawtnak hi a reu vial sual maw ti ka phang tuk. Amah Bawipa duh taktak ṭung loin Bawipa nih a kan pek khawhmi benefit lawng a dawimi hna kan si sual maw? So Bawipa bak khi dah na duh ko. Mah Bawipa bak na dawt ko. Cu lam ah cun ko nu le pa hna a ummi kan si cu. Cu lam ah cun a ummi kan si. Na dawtnak hmunhma a ram tawk na ka dawt bantuk khan rak kir ṭhan. Na ka dawt kha ka duh deuh. A donghnak taktak ahcun kan Bawipa he pumpak nai pehtlaihnak naihniam tein le tlaihchan ngai i na dawtnak tu hi na rianhnak, na ṭuannak, nai pumpeknak, na intuarnak le a dikmi Pathian kong cawnnak na ngeihmi nakin a rak biapi deuh. Bawipa ka hram te na ṭhut kha. Bawipa kai lawm tuk ee. Nangmah hi kan tlaihchan bik ko, kan dawt bik ko ti. Bawipa ka hram te na ṭhutmi kha Bawipa nih ko a hlam deuhmi si cu. He Bawipa cai busy ngai ummi amah he busy lo kha. Busy for God siloin busy with God. Bawipa he tu busy lunglawmhnak he. Zongah donghnak bik ah te khi te khin i lawipi si ti ka duhmi si. Tuah thiamnak in dawt thiam he ṭha deuh. Zeicahtiah na dawt thiam ahcun na rianh thiam fawn lai. Bawipa a dawmi paohpaoh nih cun Bawipa rianh zia an thiam. An tha a tho, an i lawm, an i nuam, an tha tlung peng. Nifatin he thar peng, thar peng. Cu hmun cun Bawipa nih an auh ding hna ka cu kai ruahchan ko he. Bawipa thawngin tu kum hra Pathian zaangfahnak kan Khrihfabu rian ka ṭuannak si. Zing fatin te Bawipa sinah hin lawmhnak bia ka chim peng ve. Zung ka rak kai biakinn ka ṭhut i cathiang ka rel i thla kan campiak hna hin kai lawm peng. Bawipa sinah kai lawm. Bawipa a rian khotu ka simi kai lawm. Nang teh Bawipa na daw taktak maw? Asiloah Bawipa he nan i pehtlaihnak a rak cat tuk sual maw? Bawipa ca lawngah he lung rethei ngai in le ba ngai in rak cawlcang. Bawipa he caan hman ṭi. Bawipa na dawtnak, Bawipa na dawtnak na thinlung kha hmun dangpi ah rak um sual maw ti kha tuan thazaang kan i pek khawh min seh law kan zapi ca Bawipa nih chuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kan zapi te kan dir hna lai dir kho paoh. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. A hmun zungzalmi dawtnak he kan dawtu Pa Pathian a dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thlarau Thianghlim hawikomhnak, hnangam daihnak, umpinak cu tuzaan amah a dawt ruangah a rak rami fanu fapa vialte hna nan dihlak cungah hin atu thawk in zungzal tiang hmun camcin ko seh. Amen. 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 Bawipa chun ang pe hna seh. Cungkai har le khan te Bye bye kan i ti ko hna la ti.